Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Kusala kwakhala kulipo kuchokera kanthawi, ndipo ndi mbali imodzi ya kulumikizika kwenikweni kumene mchizungu akuti intimate relationship, kumamanga mgwirizano weniweni ndi Mulungu pamene anthu mukuyenda mukusala. Kutengerana ndi masiku pano pali funso limene likuchokera kwa mdindo wina, waliponya funsoli pa deski la dindo. Akunena kuti kodi kusala kudya kwa masiku 100 nkwa m'Baibulo? Ambiri tikuwaona akuyenda choncho. Ndimafuna ndinene kuti pakati pa masalo amene anthu amasala koma ali opemphera, kumachitika malinga ndi mavumbulutso amene iwe mwini walandira kapena mmene nzeru ndi maganizo ako akuwuzira kuti ndisala masiku mwakuti. Kuchuluka kwa masiku kapena kuchepa kwa masiku amene umasala sikumayikapo ubwino kapena kuchepa pamaso pa Mulungu, chifukwa zonsezi Mulungu amazilandira. Mutha kusala tsiku limodzi mwaumanga ubale ndi Mulungu. Mungathe kuchulusa masiku mwamangabe ubale ndi Mulungu, mwamuonetsera kufunitsitsa kwanu pa chimene mukusalira ndi kupempherera. Mkati mwa masiku amene tikuyenda kuchokera mu nyengo ya aneneri amene adalipo Baibulo, ku buku la Yesaya, ku Yeremiya, timapeza kuti pamene mtunda wa Chikhristu kapena mtunda wokhulupirira unali kuyenda, kusala kudya kunayamba kukhala pateni ya mtundu wina wachikunja. Mwa njira ina, akunja analowerera nawo mwambo wa masalowu kusalira milungu yawo. Amoabu anayamba kusala, Ayebuzi ankasalanso, Agirigazi ankasalanso. Mwachidule mitundu ya zipembedzo zachikunja imene sidali Ayuda kapena Aisraeli kapena mtundu wosankhika wa Mulungu kuchokera pa Adamu, unayamba kumasala nawo masalo koma molemekeza milungu yawo, mokweza milungu yawo. Kotero kuti timadziwa kuti kuli milungu Baala idaliko, inkasaliridwa, idalinso ndi aneneri. Choncho pakati pa kusala kunayenda limodzinso ndi kuchuluka kwa aneneri. Monga mukudziwa kuti tinali ndi aneneri a Mulungu, tinakhalaponso ndi aneneri achikunja. M'Baibulo mumapeza ndi panali kusala kwa Mulungu, panalinso kusala kwa chikunja. Choncho mkati mwa masiku mmene amayenda, kudayamba gulu lina limene linkapembeza mulungu otchedwa Chemosi, makamaka ku mtundu wa Ayebuzi ndi Amoabu. Anayamba kumakhazika masiku poyamba azikondwerero, maholiday a milunguyo. Apo anayamba kumakhazikisanso masiku oyenera kusala. Ngati mfumuyo inabadwa pa 20, mwezi umenewo ankatenga 20 days mpaka tsiku la chikondwerero cha kubadwa kwa mfumu imeneyo, nsalo umenewo udzathera pamenepo. Chimozimozi masiku onse ankati mwa mwezi ankatsata miyambo yomayamba kuyika masiku olengezeka kuti asala. Choncho timaona kuti masiku anayamba kumakhazikitsidwa ku mitundu ya chikunjayi potsata milungu yawo. Mundandanda wa aneneri woona a Mulungu anazitengeranso masalo a masiku amene ankalengeza kuti asala pa kulingana ndi chimene iwo anali kuchifuna ndi mmene iwo anafunira.
Kotero masalo a mtundu uliwonse analinso ndi zolinga zake. Mwachitsanzo, tili ndi nsalo wa 40 days umene Yesu adasala. Timapeza kuti ku masiku 40 kunali chizindikiro cha upumphu umene udalipo, umene kothera kwake konse unkathera tsiku la nambala 39, ndipo tsiku la nambala 40 ndi limene linali kulandira kumasuka kwa munthu. Ndikufuna kunena kuti mukamva 40 days ankasala 40 days iyi, la 40 lidali lomasula, koma masiku a nsalo wa m'Baibulo ankathera pa 39. Mukukumbukira bwino kunena kuti Yesu Khristu adakwapulidwanso zikwapu 39. Timamva tanthauzo la chikwapu cha nambala 39 kupita ku 40. Choncho mukapita ku Baibulo kupeza wanthu akusala pomatchula masiku ndi zokhazikika. Lero pakati pa mitundu ya anthu olekanalekana, maprofeti achikazi, achimuna, abusa achikazi ndi achimuna amene awutsawutsa zipembedzo amatengera mkhalidwe omwewo nkumanena kuti ndisala 3 days fasting ya Estere, ndisala 7 days fasting, ndisala 40 days fasting ya Yesu, mpaka zafika muyezo wakuti kwangovumbuluka nsalo wa masiku 100 kukhazika mwapaderadera. Tsono kutchula masiku osala kusakugwedezeni m'bale wanga, koma ndi mulungu wanji watuma kuti asale, ndi pamene muyenera inu kuyang'anisisa pamenepo. Ndibwereze, masiku alibe kanthu, musade nawo nkhawa, koma ni milungu yanji yatuma kuti asale, chifukwa milungu imene imautsa masiku nkumalamula masiku oti andisalire, yambiri mwa iyo sikuchokera ku mzimu wa Mulungu, koma ikuchokera kukuphinja, kukulanga kochokera kwa mdierekezi kumene amakatchaja mapenote kuti alipire zilango, mapunishment opembezera milungu yawo. Mwachitsanzo, amene anavumbuluka ngati maprofeti koma ovumbulukira ku maprofeti achinyengo, kunabwera punishment imene anangotengera masiku kuti koma 3 days Estere, 21 days kayatchula ndani. Izi sizinali mavumbuluso, zambiri sizikhala mavumbuluso ochoka kwa Mulungu, koma ndi zilango zimene amapatsidwa polemekeza milungu yawo, ndi ma charges amene amatchajidwa polemekeza milungu yawo. Choncho nkhawa ndikuti ngati patchajidwa masiku kapena kutchula masiku osala, ndani watchula masiku? Ndipo ni milungu iti imene ikulamulira zimenezi? Mukaonesesa kwambiri milungu imene inauka kuchokera pa tsiku la Pentekoste atapita atumwi, ndi kuzatha zaka 100 atapitanso okhulupirira woyamba, kunayamba kubuka milungu yochokera kummawa kwa Greece, kwa Atemi uko, imene inayamba kuuka ngati ma Pentekosto, na amayamba kuvumbulusa zinthu zolekanalekana, nkumalamula ngati kuutsa aneneri, nkumalamula masiku oti musale, osachokera kwa Mulungu koma ku mzimu wa mneneri. Ndimafuna muyambe kumva chichewa kuchoka pamenepo, kuti tili ndi mzimu wa Mulungu umene umalamula kusala, ndiye tili ndi mzimu wa aneneri umene umalamula so masalo. Mdierekezi anadzodza ambiri aneneri kumalamula kupanga zinthu kuchokera ku mzimu wa aneneri umene umabwera monga mbwebwe, monga kulamulira kupereka zinthu, kulamulira kuchiza kudzera mu zinthu zina zogwirika, kulamulira madimandi oti ozungulira pa mtumiki okhala ndi mzimu wa mneneri ampatse kapena alandire. Chisawawa chinalowa ku dziko lapansi
chimene timalephera kusiyanisa mzimu wa mulungu ndi mzimu wa aneneri. Ambiri mwa anthu amene amayambano kumatchula masiku kuti koma kuli kusala koma kwakuti, ndimafuna nnene kuti nkhawa yanu isakhale ku masikuwo, koma ikhale ku mzimu umene ukulamula kuti musale. Chiwerengero cha anthu ambiri ngakhale nzaka zimene ife tinali kupembeza Satana, ndimakumbukira bwino kuti ku Kenya tili muchipembezochi tinasakaza ndi kuwononga anthu 9 mdziko la Kenya powautsira mzimu wochoka kwa mneneri kuwapasa masiku oti asale, adafera kutchire, kuphedwa pa chikwangwani cha Chikhirisitu. Ku Malawi kuno mphiri la Bunda ena iwo anafa atalandira mzimu wa vumbuluso ochoka kwa aneneri osati kwa Mulungu, nkuwapasa masiku oti asale oposera muyezo wa umunthu wawo, myezi 3 osadya, anatisiya myezi 9 osadya, anatisiya, nkumanena kuti afera kusala kwa Mulungu, koma ziwanda zitawapha, zitatengera ku chipululu, nkumakapumpuntha kuwalipitsa mapenote azikhulupiriro za milungu yawo. Muyenera kuzitenga bwino kwambiri pamene mukujoyina magulu omanga zisakasa, oyitanira mmakomo ndi ena iwo ongochuluka kuti mbwe amadimandi amafasting. Mwatenge bwino, chifukwa nthawi zina fasting ndi yabwino ndithu, koma imafunika ikhale kuti ndi Mulungu ali mugwirizano wa kusalako. Kotero pali chiopsezo chachikulu kwambiri chifukwa cha usogoleri wa aneneri, wa mzimu wa aneneri, osati mzimu wa Mulungu, koma mzimu wa aneneri, mzimu wa profeti. Nchifukwa chake nthawi zambiri mukaone kuti zimene zimauka mmalimana, mmalo olekanalekana mmene Satana yadautsamwa aneneri, mautumikiwo amadziwika ndi mayina awo, ndipo limene limakwezedwa ndi dzina la munthu kumene mukukasonkhanira. Ameneyi amakhala kuti wazisonkhanisira mzimu wa aneneri, ndi amakhala ndi madimandi, mumakhala masiku mmenemo. Palibe Mulungu adayika masiku oti muzisala koma masiku mwakuti. Baibulo lili chete limangotiuzira kasankhidwe ka ena adasala 40 days, ena anasala masiku 3, ena 7 days. Kunali masalo a mitundu yolekanalekana amene okhulupirira anasala kulingana ndi owatuma. Watuma ndani? 100 days wantuma ndani kuti asale 100 days? Muyenera kuganizira zinthu zonsezi. Masalo sanayikidwe kuti aphe munthu, sanayikidwe kuti aondetse munthu, sanayikidwe ngati njira imodzi yozimangiririra. Koma mzimu wa aneneri munyengo yathu tinene pano kuti mu Blantyre anafapo ena, ndi njira ina imene pakatikati pa Chikhirisitu inayikidwa ngati nsampha kuti adzipherako wanthu. Suicide mkati mwa Chikhirisitu, kudzimangirira mkati mwa Chikhirisitu. Mchifukwa chake nthawi zina boma limalowererapo. Anamlondolapo mnyamata wina boma kuphiri, atalandira ripoti kuchoka kwa makolo ake kuti ali kuphiri kokasala kudya, kamgwire nafuna adziphe. Ndi zoona, ankafuna kuziphadi. Chifukwa ali kumeneko anakampeza siku la nambala 51 ali kumeneko akupita kokamwalira. Mulungu uti amene angalandire Chikhirisitu ndi chiyero posinthana ndi imfa yako, pakuti kusala koposera muyezo ndi kudzipha komwe. Ndipo Mulungu safuna kuti pomutumikira inu muziphe. Iye anatuma mwana wake mmodzi, Yesu, adzafere wanthu. Mudzifere nokha kudzera mukusala ndi ziphunzitso za chinyengo zongoti mbwe ku dziko lapansi, zimene tisoweka Mulungu atithandize mokwanira. Muzisamalira kuti ku dzikoli kuli mzimu wa aneneri ndi kuli mzimu wa Mulungu. Kotero tiyenera kuonesesa
pamene tikumva vumbuluso lakuti mulungu atitume kuti tisale, timvesere ndi chidwi. Tisasale mokakamizika ndi mavuto athu. Mmene ndavutikira ine ndikufunika kusala kudya, ndiye kuti akutuma ni mavuto kuti usale, mukathera kukufera kumpanga. Musasale chifukwa cha mmene mwazunzikira ni nkhawa ina kapena maissues ena ayi, koma ndi mtima wachikondi mugwirizano wa mulungu, kuzokambirana ku meeting ya inu ndi mulungu imene mungayikonze kuti nkalankhule ndi mulungu ndili mu nsalo. Ndipo mukasala mukaona kuti 2 days 3 days muli kumeneko, mulungu akanena kuti kwakwana, mukabwerereko. Koma mukakamumva mulungu akuti dzikhala pompa mpaka masiku 100, dzikhala pompa 200 days, kuthera kufera konko, mulungu wanga sapha wanthu kudzera mu fasting, koma amayika moyo kudzera mu fasting mpaka tsiku limenelo. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo.